mba'éichapa, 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 péva ha'e jeýma hína ñande programami Ka'ay ha Tora, maymáva pene momarãva hína Roed Emilio Vázquez, Congregación Remanente de Israel pegua. Mba'éichapa, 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 maiteípa, kóina jaiotopapaite jeýma che angirũkuéra, che renduharakuéra, péva ha'e jeýma hína ñande programami Ka'ay ha Tora, maymáva pene momarãva hína, pene momaiteíva, Roed Emilio Vázquez, Congregación Remanente de Israel pegua. Mba'éichapa roike'y avy'aitéiko péina hasýpe ñaime jeýma oñondivekuéra. Jajapóvo hína ko tembiapomi ha ñamyapesãivo ñañeha'ã ñag̃uahẽmbaite ikatumíape opaicha rei, Radio Guasa rupive. Ha'etéva hína Radio Guasa. Oita, mba'éiko che renduharakuéra hína mba'e la porte. Jágueta pende rovasa joaitemi enterovete ave. Jaha aime pe Facebook-pe, si, ha ñaime YouTube. Péicha ñamyapesãi jaha ko ñane rembiapomi hína. Ñame'ẽmo ñane ñande agradecimiento ñane angirũ ojapo hína ñandéve ko tembiapo avei ha ombohasa hína pe ñe'ẽ arandu ryrúigui, computadora. Kuáigui ohasa hína ko programa jey. Ha ombopurahei'ipa voi ha omo omo musikapu he'ingo chupe. Ha upéigui omoĩ chupe foto ha mba'épe Facebook-pe ha ohecha lo mitã. Ha ha'e upéva upéva ha'e la che aĩha hína ko'ág̃a la umi oporandúva hína upéva ha'e la Fran. Pe video-pe pehecha hína pe Facebook. Ha'etéma ha upéva ñane angirũ Roe Sergio David rembiapo hína upéva. Mba'éiko héẽ ha ja'émavo kuri avei ke jajapótaha upéva pe tembiapomi ha ñañeha'ãko ñañepyrũta hese hína. Jajapo kuri 30 edición, héẽ, 30 programa en audio. Ha upévape 30 programa en audio-pe ñañemongeta la doctrina básica bíblica según la exégesis hebrea. Ha ko'ag̃aitépe tanto Facebook-pe peteĩ oĩ la ndogutáiva chupe la jajapo la ñane análisis hína. Siempre ko che ajapo sondeo la mba'etekópa og̃uahẽ, mba'épa he'i lo mitã ha oĩrõ la icrítica constructiva-mía he'íva ku upéva añeaprende hese ha amehora hag̃ua ha oĩrõ la ijahel de más katu napenái. Ha peteĩnte oĩ la ndogutáiva, peteĩmi ryke'y hína, la oñemyangekóiva ha ndogutáiva chupe ko tembiapo. Héẽ. Ha upéingo jareko en parte heta reproducciones oĩ ahecha ha oĩ ocompartía jey ha ndaipóri la he'íva ku aparte que pe peteĩ ndogutáivape me gusta memete ko lo mitã hína. Ñag̃uahẽ porã upéicha ha WhatsApp rupive katu ha la llama jarekóva la mensaje jarekóva. Mba'eichaitépa oho ha alguno che renói he'i og̃uahẽ che otro tal grupo-pe aĩ, tal grupo-pe aĩ og̃uahẽ péa la nde programa-pe oĩ la nde número de teléfono ha rosaludase'imi ha vy'a jaha porã hese oĩ porã ha Jahue toñembotuicha, Jahue mante toñembotuicha. Péva pe programa ha'éva hína Karai ha Torá rupive ha péicha og̃uahẽ ha ontende lo mitã. Avy'aiteíngo che, ko che tia'etei oĩ ohenói moõ akongregaséma oĩ he'i ahaséma moõpa ikatu hína mba'etekóiko moõi koreĩ oĩ oñemongaraikaséva opaichagua moõi hína. Ha ja roiméma en, en coordinación umi, umi, umi che renóiandi ha ja, ja Oĩmbáma solucionado umíva. Este, mba'éiko ja'éta otra cosa hína? Héẽ, jajapóta péa ko ñane ñepyrũmby hína ko Galaciaguakuérape kuatiañe'ẽ jehai ojapo va'ekue apóstol Paulo, Shaliach Shaul hebréope. Ha upéva ñamoñepyrũta hína. Entonces, Añepyrũma hína ajapo por avira jeýma hína la estudio pa ko añatende porã arã la mba'épa la ha'éta ha ñame'ẽ arãngo he'íva ku iñe'ẽkuaa dato preciso ahí ndaha'éiko la eñe'ẽmbareínte arã ha eñemofamosose che ndie ndaipóri upéva. Che ndachipotáima ave chemofamoso che aipota ojekuaa la verdad. Namofamososéi ni peteĩ religión, upévare che religión ápe ndoikéi voi. Ápe peteĩ pueblo. Upéva ko kuehe ontendemi peteĩ persona ha hetia'éicha. Aviación he'i ñande ra'e la ñandénte jajapo religión ha ñañe'ãirõmba he'i ha la Biblia-pe noñe'ẽi ni peteĩ religión, peteĩ pueblo-rente oñe'ẽ Israel he'i. Ha antendéma la nde audio ahendu ko'ág̃a he'i ojeaclara che he'i oĩ porã, avy'a ha upévagui ha'e hína. Kuáiko mba'e edición mba'e ne ra'e la jejapo aiko moõ ko che mandu'áta aja. 30 gui jejapo, uno de esos 30 peve topáta upéva. Ha'etéma. Ha ko'ág̃a ko jaikéta Gálatas, péa ipuku che, péa oreko seis capítulo. Ha japo jey otro estudio, ta revisiones, añemongetáina mi arandukuérandi, mi che astudiahapeguándi, che rapichakuéra iñarandúva, iñaranduvéandi, maymáva oikuaa ko'ã mba'e hína ha roñopytyvõ hag̃ua, mba'e tiko amba'eporandu jey, aanalisa jey la he'íva. Ha ajapóti la pehechávo la che cuaderno hína la de estudio mba'eichaitépa oĩ ojerrajapa, ojekorrehi jey, ojevorra jey, popa upéicha hína. Ha péva osẽta en limpio hína péva ko audio. Ha entonces pa ajaposéti introducción de la ñañepyrũ hag̃ua ág̃a peẽ peñepyrũta pehendu hína. Ndaikuaáivo che hína la todos los días osẽta hína péva ko ijetu'u'ígui la ñanguaty hag̃ua jaha kua ko estudio jajapo hag̃ua. Ndaha'éi che aguapýta ha bueno ryke'ykuéra ñamoñepyrũta carta a los Gálatas versículo uno ha tatata tatata mbatata mbatati mbatatim. Ha ñaoĩma hína. No. Ág̃a ja ñamyesakã mba'épa oĩ, mba'érepa he'i upéicha, ndaha'éi la jalee ha amoite ág̃a ha opytýti versículo diez ha amén, aleluya ha jajotopáta otro programa-pe. Mba'evete no, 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 noikũmbýi mba'evete voi. Oñeikũmbymimi. Oreko la ñande g̃uarã la mensaje ja ñaikũmby la mensaje. Ha jekuaapyrã informe oreko ja ñambyatýnte upéva avei. Upéicha hína ryke'y, ha'énteko ñañemongeta hína upéva mbeguekatu'i. Ha jahechami más 5 9 5 9 8 5 162 9 7 5. Upéva ha'e la ñane pombyry pumbyry popegua. Héẽ, pumbyry popegua celular. Más 595 985 162 975. Perucaseo pene mba'e ñeporandu, una crítica constructiva he'íva ku pehechakuaárõ ñemoĩ porã arã ha ajapo vai hína he'ise. Peme'ẽmi la pene akã kotýpe perekóva la pene pene pensamiento. Ha héẽ, oĩ ojeura ñembo'e, oĩ ojeura trabajo-re, ja'oráko hína. Jajapóko hína ayuno, oración, vigilia, oĩmbaite hína umi ryke'ykuéra. Ha oĩ orrecibíma la imilagro he'i, ha este orukáko hikuái la foto, video, ja infomaleteíma he'i la oagradeceteí ha'e chupekuéra jáguipe peagradece. Peẽ pekumplínte la pene compromiso jaguéndi. La pejyure akue, che aora ndaipóri problema, pero Yahweh la ojapóva Yahshua rupive. Ha mejor pejapo compromiso Yahweh ndi ra'e perrecibi hag̃ua la pene bendicionmi pecumpli che amigo, pecumpli ryke'ykuéra. Ni peñembotavýri. Eh, porque jaikotevẽ ko cada día. Eh, Ñandéko la ñande ñane remikotevẽ ára ha ára ha jagueko noikotevẽi voi. Animo'ã ñambotavyse mba'e chupe. Si, la peñekomprometérõ pekumplíta la mandamiénto pekumpli, peñekomprometérõ peñemongaraikáta la Yahshua rérape la pentende ndaje ra'e la pe último audio py, no. Pejapo. Pentendérõ la pehórãha, peñembyaty'arãha, pejotopárã, peestudiarãha la Torá pejapo. Onasérõ pene korasõme la pende, ha'e tío hebréope la ofrenda sedaka. Peru kasemírõ pejaposérõ peteĩ hiromi ha o si no peñekomprometérõ pejapo ne ryke. Ha umíva oguerupaite ñane bendición. Ah, peichaite. Che ko ndajeruréi namboprecio imba'eve ha'éngo kokueheve kuri. Osẽmimígui la comentario'i upéigui ha umívango la je, la jére napepenái arã. Pe che ha'éva hína, upéva la ovalea. Por la najeko, péicha najeko Pastor Emilio najeko péa ke amo ha'e porãitéta peẽ. La la jére pejeguiáta lo mitã mene he'i Aipo che millonarioha mba'e hína ndaipóiva. Che amigo, che kua ko trabajo-mi ajapo. Ñandejára Yahweh che pytyvõ rehente. Ha ome'ẽgui chéve pe kuaapyrãmínte. Ha outágui porã chupe ha pende rayhúgui ikatu hag̃uáicha peẽ peikuaa heta mba'e. Péro maavetépe ko tedia árape enterove ami ciento, miles oĩ la ohendúva. Ha ni peteĩ ni Facebook-pe ni WhatsApp-pe ndapetopamo'ãi he'íva hína che ku aipo ajiure hague la plata la che programa-re. Nahániri, nahániri, ni ahora haguére ni la milagro orrecibi haguére lo mitã. Che py ndaha'éiko chehegui la osẽva la poder. Mba'éiko che ajiuréta. Upévare py che siempre ha'e, cada uno ha'e kuri pa. Oñandumiháicha ikorasõmente ojapóta libre y voluntariamente. Che ndajeruréi maavetépe ndamboprecio imba'evete oĩ. Neĩrýke. Ñañepyrũ hag̃ua péa ko introducción, péa ko jehai kuatiañe'ẽ jehaiha Pablo mba'e Galaciakueraguápe. Carta a los Gálatas, capítulo 1. Ja ñande jaikuaárã pe oescribi hague ha'e ohai raka'e pe año 49. Yahshua onase rire, 49. Omanóma, si, ja omanóma Yahshua. Ha upéi ha'e ohai péa. Ha péa niko ha'e ohai kuri ha oguerahaka umi pehẽnguekuéra Yahshua peguápe oĩva umi tavakuéra Galáciape. Ha péa pe Galacia ngo umi tiémpope ra'e oĩ táva tetã Roma poguýpe nga'u oĩ, tetã Roma poguýpe. Ha'ekuéra pu'aka mbaretépe opyrũ hatã ha yvyra hakua púntape orekopa henonderãme la tavakuéra, okonkista hikuái a base de guerra y de armas mbaretépe. Ha umíva umi tiémpope pe Galacia, umíva pe región de Galacia, ha'ekuéra omanehapaitéma ha guéno opy'apyta ipoguypekuéra. Ha upépe oĩ raka'e la comunidad oguerovia la Yahshua HaMashiach-pe. Katu ra'e péa ha'e pe ohóramo guare pe peteĩha peteĩha ojapo guare pe jeguata mbyry, primer viaje, jeguata mombyry ha upérõ guare ha'e oñepyrũkuri oñe'ẽ ha heta oĩ oroviáva, oĩkuri oroviáva judiokuéra ha ojerovia mbaretéva pe Yahweh-re, ha ku ndoikuaái akue la Yahshua ha Mashiach-pe, ha oĩ avei la umi judiokuérape ohendu akue, ndaha'éiva judío péro ha'ekuéra tavapyregua, gentiles. Ha outa chupekuéra la orovia hikuái la Ñandejára Yahweh-pe ha ojapo la léi, okumpli la léi hikuái. Péro umi judiokuéra ombo'eháicha chupekuéra, ha umi judiokuéra ñande jaikuaa umi tiémpope oreko haguégui peteĩ léi, Ha'éva la Torá ha oguerekóva la obra de la ley, ombojehe'apaite hikuái. Ha umíva pono oiko la ñekañymby, confusión, el apóstol Pablo ra'e ojapo umíva aja, ikatu hag̃uáicha este lo mitãvape hesakã mimi umíva umi mba'e. Upémaramo ha'e ohai péva aja. Ñande jaikuaáta upéicharõ péva ko jehaiha kuatiañe'ẽ ojapo va'ekue apóstol Pablo ndaha'eiha peteĩ kuatiañe'ẽ ryru Tuichaitereíva he'ipaitéva ñandéve uno por uno mba'épa helihenciakuéra, nahániri. Pévango peteĩ kuatia jehai oñeme'ẽ hag̃ua kuaapyrã. Es una carta, no es un libro de historia. Libro de historia te la hetaitei mba'e oreko, punto por punto ndojeesafái mba'evete, pero pévape instrucciones la jatopa. Mba'éichapa ojapo va'erã hikuái, mba'éichapa ontende va'erã hikuái. Mba'éichapa oguatárã hikuái ra'e, umícha memete aja. Upévare ndaha'éi la ipukuetéicha cinco o seis capítulo ndiko oreko ha'e. Péro isumokuete lo mitã, isumokuete ojapi chugui. Ha upéicharõ jaikuaáma hína mávapepa ha'e la ohai raka'e. Pórke oĩ he'íapy, no, pévako ha'e umi ndogueroviáiapente oho oskrivi kuri. Mba'éichata la ndogueroviáiape oskrivíta ko ha'ekuéra nontendéiva mba'eve. Oskrivími oroviámape voi, oikuaámape voi oexistiha la Torá, la léi, péro avei umi arapykuéri oĩva hína pi ojerovia oho temeróso. Mba'éicha tio hína umi temeróso ha'e hína péicha oje'e chupe. Ha umívape ogusta ha oĩ algúno oñesirkusidaka ha mba'e. Oñekytĩ'ỹ la este iparte íntimape ahí hikuái ha oipe'a la pire'i ha mba'éicha piko oike la umi judiokuéra apytépe, péro ha'ekuéra Upéva umi judío ojapo aja pe oĩva tetã ambuépe, péro la umi osegíva chupekuéra umi tetã ambuepegua, gentiles, umíva péichante ha'ekuéra ha'ekuéra noñekritikái, ha'ekuéra ndojapói upéva nokumplíri ha'ekuéra, upéva la temeróso ndaikatúi ha'ekuéra hetaiterei mba'e nokumplíri, entonces había sido ra'e la upévare la sinagogapekuéra la oñerreuni vove peteĩ lugár, peteĩ salón guasúpe aja. Ha'ekuéra amoite tapykuetépe okẽimbile, donde oĩ omboguapyka chupekuéra la judiokuéra, péro umi judioitéva umi oñekytĩ'ika va'ekue, umi oñesirkunsida va'ekue, umíva oipota katuetégui la ojesegi mbarete hag̃ua ha ojeestudia hag̃ua la Torá umíva, oipota ha'ekuéra ojapopaite umi léi he'i. Ha entonces oĩ la ojerretova'íagui no, no ndojapói hína upéva. Entonces justo umíva umi tiémpope og̃uahẽ la apóstol Pablo ha oñe'ẽ avei ko'ã mba'ére aja, mávapa la ojapo va'erã umíva, mávapa ndojapói va'erã, ojejapo va'erãpa sí o sí, ovalépa ojejapo, nahániri, umíva entéro oñe'ẽta hína. Ha umiarã ha'e ojapo la umíva umi kárta, oskrivi la, oskrivi la kárta. Upéi mba'e ojatopa hína ótro infórmepe, ha peteĩ introducciónina lo mitã iñe'ẽpa. Eh, ha ndaha'éi peteĩ lívro de istória ja'e kuri, péva peteĩ kárta, péva peteĩ oreko, péva ko kárta ha'e ohai va'ekue oreko peteĩ ñañatende porãramo jatopa peteĩ este eh, ha'ete ku ofalta álgo upépe, ja noĩmbái porque noñe'ẽivo ko apóstol Pablo ngo ndorrepetíri peteĩ ñe'ẽ oipuru va'ekue umi evangélico-kuéra, evangelio-kuéra ohai va'ekue. Ndetopái peteĩ peteĩ ñe'ẽ, peteĩ frase oipuru va'ekue Yahshua HaMashiach. Héẽ, ha'e oipuru umi frase oĩva Torápe, oipuru frase oĩva profétape ha mba'e aja, léipe. Héẽ, pues ha'e ndorrepetíri la Yahshua he'i va'ekue. Héẽ, ndaha'éi, porque ha'e upe la ifunción ndaha'éi upéva. Héẽ, mba'ére upéva? Porque oĩma voi oikuaáva umía, omaneháma voi umía. Umía ja upévare py la ja'éta hína ryke'ykuéra ke ha'éngo ndaha'éi oho va'ekue pytũmbyetéve umi mba'evete ndoikuaái aperãe opredika. Ha'éngo opredika umi orekuáma umi kuaapyrã, umi omaneha'imimíma voi la léipe, umi ata ndaha'éi ohórõ oho sinagógape aja. Sinagogaháipi raẽ oho. Ha la sinagoga oĩrõ quiere decir que oĩ la omaneháva la léigui. Oĩ la orekóva conocimiento de Yahweh pero no, no, no conosemba porãi la, la Yahoshua. Ha umíva apytépe oĩ la ohendúma va'ekue ra'e aja. Ha'e pe ojapo pe iviáhe, ha'e ndaha'éi ohóva mba'evete oĩ ndoikuaái mba'evete, no, oĩ mimíma. Porque ojejúpy la pe festividadekuéra la Jerusalénpe aja. Jerusalénpe ojeju. Ha umi judiokuéra oúva sí o sí, tres veces al año ouva'erã hikuái la ojapo hag̃ua la iperegrinación, según la ley. Ha umíandi ou la umi temerosokuéra avei, ajéva. Solamente que ha'ekuéra ndikatúi oparticipapaite la umi judiokuéra ojapo avei. Péro ou la Jerusalénpe hikuái, por lo menos pe templo jerére entre en parte en parte ikatuhápe ko oike hikuái. Ha upekuévo ra'e ohendu hikuái aja la mensaje del evangelio, la buena noticia, ou va'ekue omosarambi ha ohekombo'e Yahshua HaMashiach ha ombohekombo'éva hína umi hemimbo'ekuéra, idisípulo. Ha umíva oho jey vove hetãme aja, oho okalkula'i upévare, oñemongeta mimi hikuái upévare. Ohendu mimíma, orekóma base mimi hikuái. Oĩ aĩngo añete la ijapytepekuéra la oúva hína ohendúva hína po nontendeiete mba'eve ai. Péro, péro apóstol Pablo ndohói raẽ, ha'éngo oho umi ontendévape oñepyrũvape hína orekóma base bíblica, base de la Torápe oho. Ha umi arapykuéri oúvape hína umi gentilekuéra ohendumimíva hína umi judíondi la ñe'ẽ. Pe sinagógape. Ha'e nde ehecháta mba'éichapa ha'e ehendu oĩ pe Hechos de los Apóstoles, ha'e oĩ oike sinagógape háipi aja. Mba'éiko upéva? Ojestudiahápe la Torá. Solamente que oĩ la la sinagogapekuéra ha'ekuéra oreko la iléi péro ombojehe'apaite. Ha el apóstol Pablo Jahue omopu'ã voi chupe upearã, nga jahecháta hína pe ñañepyrũ vove jaexplika versículo por versículo mba'éicha oñeme'ẽ chupe la revelación ha mba'éichapa ojeguatárã ha mba'eichagua léipa ojepurúarã, mba'eichagua Ñandejára rembipota, tembiapokaypy Ñandejára rembipota, léi conforme a la voluntad de Yahweh, mba'éicha ojepurúarã ha'e upearã oho hína. Ha'e ndohói orrepeti hag̃ua mba'épa he'i Yahshua, pórke lo mitã ja oikuaa mimíma oĩ. Nde'irráro pio peẽme la ha'e ndohói he'i nomombe'úi uno por uno ha ja mba'éichapa ha'e, mba'épa ohasa akue Yahshua, moõpa onase ra'e, ma'erãpa, mba'épa he'i kuri, mba'e milágropa ojapo ha'e, umíva ha'e ndohói orrepeti. Napenemondamipu'ãiva ryke'y mba'érepa upéva, pórke lo mitã ja oikuaáma. Oikuaamimíma. Umi ami, más todavía umi congregación gentil ohendúma oĩ kuri umi ai ha orekóma base. Ha'e la ohóva ojapo, oho o, ohekombo'e porãntema chupekuéra aja. Mba'épa ha ma'erãpa, mba'épa he'ise umi mba'e osẽ va'ekue Yahshua rekovégui. Ma'erãpa raka'e umía mba'épa la imisión Jahoshua, mba'éichapa jaikuaarã ñande ñamañáramo hese, umía, umía jatopáta hína la ikárta. Ati comentario allá. Eh, oñe'ẽ entonces avei pe, este, pe mensaje eh, Yahshua ohekombo'e'akuégui onuhẽ ha'e pe enseñanza pero ndorrepetíri. Mba'érepa ojapo umía, marãpa ovale, la esencia del mensaje de Yahshua HaMashiach que él mismo le reveló. Ha pero oñekonectapaite, oñekoturapaiténgo pe Toráre la ha'e la ohoakue he'i ha ojapo apóstol Pablo. Nosẽi ha'e la Torágui. Ombo'e la mba'erãpa la Torá, mba'épa la ipropósito, oexplika la mba'e el propósito, el fin de la Torá he'íngo chupe. Ma'erãpa oĩ, moõpa ñanderaha, ma'erãpa ovale umiakuéra. Mba'eichaguápa la ovalea, mba'eichaguápa ndovaléi. La idiferénsia oĩva pe Torá pura ha la obra de la léi-ndi, umíva la oho oexplika. Umi judiokuéra py opredika la a medida que opredika hikuái la ley de Moisés opredika avei la enseñanza tradicional, la ley oral, la, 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 la obra de la ley. Opa ñande jaikuaáma mba'épa he'ise kuri, ñande jaestudiáma kuri, ha jaestudia jeýta hína ánga ápe jaike vove. La obra de la ley ha'e hína umi temimbo'e ojapo va'ekue umi rabino-kuéra Ha'ekuéra ijeheguíntema, ha'ekuéra oimo'ã péa he'ise péicha jajapo va'erã, lo mímonte kóa péicha jajapo va'erã. Ha ha'ekuéra ombo'e upéva Ñandejára Ñe'ẽramo, Ñandejára léiramo, Jahue léiramo, péro ndaha'éi, péro ombopohyiete'ive la upe léi púra. Pórke ha'ekuéra hetaiterei mba'éma omoĩve, noĩriva la Biblia. Ha upépe ou ipohýi chuguikuéra ha ndikatúi okumplipa hikuái. Ndaipóri okumpli va'erã ndéve. Ojapo kárga hikuái ha ni ha'ekuéra nokumplíri. Mba'ére he'i upéva? Pórke ha'ekuéra ombojoapy hetaiterei léi noĩri la Torápe ha'ekuéra, umi judiokuéra ypykuerakue rabino karai guasu poguasu arandu akãkotýguinte osẽ upéva ha ojapo chugui léi hikuái ai ha ombojehe'apaite. Ha ñande jatopávo cinco niko oĩ la Torá, la cinco primero libro. Péro ko oĩmbaitéma la ojejapo va'erã. Péro ha'ekuéra py ombojoapy hetaitereive upéva. Ha jatopáta ág̃a jastudiáta jaha hese. Upéva la obra de la ley hína ha'e oexplikáta hína upéva py, omosakãta chupekuéra hína. Upevarã hína la carta, upéva la ijobjetivo. Ka'ay ha Torá. Ani ñande ñande programa hína. Ha upéi mba'e otra cosa ja'emíta héẽ, ha el mismoite la jamoĩ chupe he'íngo umi ñe'ẽkuaáva peteĩ paralelismo aja. Mba'éicha la paralelismo? Oĩ la Torá pura, la ley de Moisés, la, la ley que le entregó Yahweh a Moshe, ha ijykére, el mismo nivel-pe, omoĩ hikuái hovái ha oñondie omboguata la ileikuéra obra de hombre. Héẽ, ha upépe esta parte-pe ojoavy hikuái ndojopytýi, pero ha'ekuéra omoingepa una bolsa-nte. Ha bueno, upéva jaikuaáma. Oñe'ẽ avei pe pacto ojapo va'ekue Yahweh Abraham-ndi, ha odefini ñande la pe parábola rupive, ñembojoja rupive, mávapa la ta'ýra Ñandejára mba'éva oĩva pe promésape ha mávapa la noĩriva, ja mávapa la ndaha'éiva. Ha oipuru peteĩ ejemplo ha omyangekói ombojoja Sara Abraham rembireko rekove ha upéva ha'éva hína Isaac sy, ha ombojoja Agar, mba'éicha piko Ismael sy rekove ndive. Upévare oñemoirũ'imi va'ekue Abraham. Sara oĩ he'i va'ekue chupe, Péva nde ejagarra ha pévagui osẽta ñande la ñane familiarã. Ke ha'ekuéra nontende porãi kuri, jaikuaa ko jastudia Torá avei, upéva jaikéma jaháma jastudia Génesis. Ha upépe oiko dos familia, peteĩ la hijo de la promesa upéva rupive la onaséta la pueblo de Israel ha umíape g̃uarã la pacto, la promesa, todo. Ha la upe otro mbora'e ndaha'éi pe Ismael, umía la árabe-kuéra hína rike. Umía la opractica hína ko'ág̃a pe Islam-kuéra umía. Los árabes. Ha'ekuéra orreclama ko'ág̃a pe la ha'ekuéra ha imba'ekuéra ha la promesa, pero nahániri, el apóstol Pablo oexplica porãitei ñande pe Gálatas quién es quién, máva la máva, ja. Upéi ñane rekombo'éta avei pe ikártape hína omyesakãta hína pe obra del Espíritu y obra de la carne. Mba'épa la obra del Espíritu ha fruto del Espíritu. Ha mba'épa la obra de la carne, umíare oñe'ẽ ahí. Ha opa opakuetéoma pe ikuatia jehai Galacia-kueraguápe he'i ha'e ke ha'e noñemomba'eguasuiha la este ha'e hekove ha to'o rembiapo rehe. Ha'e noñe hekove ha'e como carne, ha'e la ojapóva como humano, ndaha'éi ha'e umía ndohecharamói nombotuichái. No se gloria en la obra de la carne. Ha'e ojeglorifica, ha'e la ombotuicha ha ha'e ombotuicha ha chupe ombotuicha, ha'e hína pe sacrificio de Yahshua HaMashiach. Ha upéva la iñimportantevéva he'i, chéve g̃uarã he'i. Ha avei ombojoja he'i la upe hete ñekytĩ'i ojapóva pe okuaruha rupi kuimba'ekuéra, upévagui imba'e tuichave che kua ko mba'e ha'éva hína pe Yahshua ñemano ha jeikove jey ha pe heta ouakue ha'e ojesacrifica. Para mí es más importante he'i el, el, el sacrificio del Masías que estar circuncidado o no he'i. Entonces, porque che araha che pype otra clase la señal ovalea che Areko peteĩ señal superior la circuncisión-gui, he'i. Jahochuaitépe voi. Upéva che areko che retepýpe ha upéva chéve g̃uarã ña'ome'ẽma, he'i. Upéva ha'e la jaime hína pe introducción-pe, moite capítulo 6-guima jahái. Upéicha hína ryke'y. Ha oexplica ha'e umía, umía ha'e la, umíape la omopyenda hína la ikárta. Oĩetéma ryke'y. Ápe ñag̃uahẽta introducción parte 1 de estudio de Gálatas. Sí, pe jaike, pe introducción parte 1 hína. Ne'ĩra jaike la capítulo 1, pa ñande jajapóne ni mba'éicha tio he'i hína la siembra directa ojapóva. Jarrastra hína. Ha ti rrastra jajapo hína ryke'y. Jambochipepaite jaha hína la ñane akã kotýpe la japrepara la terreno hína jaike hag̃ua la capítulo 1. Parte 1. Ha péicha hína ryke'y. Iporã jaikuaa ko'ã mba'e. Jarekoiti cuaderno'i ha ñaanota. Ñaanota ha upépe japilláta jahávo heta mba'e. Ha upépe lo mitã ojapo jeýma heta ñeporandu hína. Che jaikuaapa jeýma hína upéva, pero este ndiatýigui la jaikéma directo la i i ñeporandupekuéra mientras que ndajadesarrolláiti la ndajadesarrolláiti la tema ha upévango che a medida que adesarrolla umíva umi ñeporandu ojejapóva ojepilláta hína. Ha lo mitã léi rehegua memete oruka hína la oikuaáma ramo hikuái la ojejapotaha estudio de Gálatas. Héẽ, heta mba'e ko oĩ ndaha'éi ko ryke'y léinte upépe la ikatu va'erã ja ñamyesakã. Oĩ ko mensaje ahí jaaprendéta hína. Héẽ, ni pejepy'apýti peẽ la ojukasy lo mitã la léi kuri aja. Héẽ, ha'ete oĩ ko la upéicha he'íva la apóstol Pablo. Oĩ pio la Gálatape la Pablo romano ha la Pablo israelita ahí he'i. Ha umiakuéra hína, upéva japilláta hína. No, acá el que habla no es, no es un Pablo que amohenondéta peẽme. Ndaha'éi peteĩ Pablo oúva he'i aníke pekumpli la mandamiento ha la leyekuéra. Upéva ndaipóri Gálatas, ha'eténte upéicha. Oĩetéma ryke'y. Ha péicha ñamog̃uahẽ ijapýpe hína péva ko tembiapo ha'éva hína ka'ay ha Torá ha jajapo hína peteĩ ñepyrũmby ñemoaranduka hag̃ua ikatu hag̃uáicha jaike upe peteĩhápe ko kuatiañe'ẽ ojapo va'ekue apóstol Pablo umi Galaciaguápe. Introducción para tener informe. Ikatu hag̃uáicha pe jaike ág̃a ñantende jaha mba'épa la oikóva. Maymáva oñe'ẽva peẽme hína pene angirũ Roy Emilio Vázquez la Congregación Remanente de Israel ame'ẽ peẽme aguyje pejapysakaháre hína ha este pe perahaháre pene korasõme pe pe ko programa ha ko ministerio pe ora hag̃ua. Ka'ay ha Torá, jajotopátarõ ryke'ykuéra, segunda parte, parte 2-pe jaikéta hína ág̃a, de Introducción al Estudio de Gálatas, capítulo 1. Jajotopáta vokoiete. Tapehasa porãite, jagueta pende rovasa. Shalom.